Et il a décrit son aspect dans Genèse chapitre 49. Il suo aspetto in Genesi 49. Et Jésus-Christ est sorti de la famille de Lion du tribu de Juda. E Gesù Cristo è uscito dalla famiglia del leone della tribù di Giuda. Je suis en train d'aller d'où provient la foi violente pour un chrétien. Io sto portando da dove viene la fede violenta. Parce que tous les chrétiens qui sont nés de nouveau ont la foi violente en eux. Perché tutti i cristiani nati di nuovo hanno in sé la fede violenta. Il manque seulement la compréhension de la parole pour que cette violence puisse sortir. E mancano di comprensione della parola perché quella violenza possa uscire fuori. Et c'est cette compréhension que Dieu veut t'amener ce matin. Ed è quella comprensione che Dio ti porta stamattina. Jésus-Christ est sorti de la famille de la Lion de Juda. Gesù Cristo è uscito dalla famiglia dei leoni della tribù di Giuda. Et Jésus-Christ nous a appelés, nous les chrétiens, quoi? Les frères. E Gesù ci chiama, noi cristiani, fratelli. Selon Hébreux chapitre 2, verset 11. Ebreo 2:11. Il n'est pas honte de nous appeler frères. Ha detto che non si vergogna di chiamarci Donc nous fratelli. sommes les frères du sang et les sœurs du sang de Jésus. E per cui siamo fratelli e sorelle di sangue. Donc nous, en tant que les chrétiens, nous sommes aussi sortis de cette lignée de Lion de Juda. E noi anche cristiani siamo usciti da quella stirpe del Et vous ne pouvez pas être de la famille de Lion sans avoir le sang de Lion en vous. Uno non potete uscire dalla famiglia del leone senza avere in voi Vous ne il pouvez sangue pas del être leone. de la famille de Lion sans avoir le caractère de Lion en vous. Non potete uscire dalla famiglia del leone senza avere il carattere del leone in voi. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui m'écoute? Capite? Je suis en train d'expliquer Vi sto spiegando les versets pour t'amener à la compréhension de ce que je suis en train de te dire. e poi ti porto dei versetti che ti porteranno a capire ciò che voglio spiegare. Nous sommes sortis de la lignée de Juda. Noi siamo usciti dalla stirpe di Et Juda Giuda a été prophétiquement décrit comme un lion. e Giuda è stato profeticamente Et Jésus-Christ descritto come n'est un pas sorti de leone. la famille de Lévi. E Gesù Cristo non Il è n'est pas sorti uscito de la da famille de Levi Zabulon. o Zabul, Il n'est pas sorti de la famille de Nephtali. non è uscito da Mais il est sorti Neftali, de cette lignée-là. ma è uscito da quella stirpe. Et nous aussi, Jésus nous a appelés frères. Anche noi siamo stati chiamati fratelli da Gesù stesso. Et tu ne peux pas être de cette famille sans avoir le caractère de lion en toi. Non puoi essere da quella famiglia Donc senza avere il carattere di leone in te. tu as un lion en toi. Tu hai un leone in te. Tu as un caractère de lion en toi. Hai il carattere del leone in Parce que tu te. es sorti de cette famille. Perché sei uscito da Parce quella que Jésus-Christ stirpe. t'a appelé frère. Perché Gesù Cristo ti ha chiamato fratello e sorella. Merci, papa. Allons dans Proverbe chapitre 30, verset 30. Proverbi capitolo 30, versetto 30. Proverbi capitolo 30, versetto 30. Nous allons voir qu'est-ce que les caractères de lion. Vediamo il carattere di un leone. Alléluia. Proverbe chapitre 30, verset 30. Proverbi 30, 30. La Bible nous dit, La Bibbia dice: le lion, le héros des animaux, il leone, l'eroe degli animali, ne recule devant qui que ce soit. non indietreggia davanti a nessuno. Alléluia. Amen. Le lion, le héros des animaux, Il leone, l'eroe degli animali, ne recule devant qui que ce soit. non indietreggia davanti a nessuno. Et je disais que la foi violente E dicevo, la fede violenta est dans tous les chrétiens qui sont nés de nouveau. è in tutti i cristiani nati di Ceux nuovo. qui ont reçu Jésus-Christ en tant que leur Seigneur et leur Sauveur personnel, Coloro che hanno ricevuto Gesù Cristo come Signore e Salvatore personale ils ont la foi violente en eux. hanno la fede violenta in Il loro. manque seulement la compréhension de la parole pour que cette foi-là soit activée en E nous. a loro manca solo la comprensione della parola perché quella fede sia attivata in loro. La foi violente, c'est une foi qui ne recule pas devant les situations. La fede violenta è una fede che non indietreggia davanti alle C'est une foi qui affronte situazioni. les situations. È una fede che affronta le C'est une situazioni. foi qui attend la chute des ennemis. È una fede che aspetta la caduta del C'est nemico. une foi qui attend la chute de son Goliath. È una fede che aspetta la caduta di Golia. C'est une foi qui attend la chute de son pharaon.
che aspetta la caduta di Faraone. La foi violente ne se soumet pas aux défis, La fede violenta non si sottomette ai mais les défis se soumettent à la foi violente. ma sono le sfide che si sottomettono alla fede violenta. La foi violente ne se soumet pas aux maladies, La fede violenta non si sottomette alla mais les maladies malattia, se soumettent à la foi violente. ma la malattia che si sottomette alla fede violenta. Il y a les problèmes dans ta vie Ci sono problemi nella tua qui vita nécessitent que tu agis par la violence. che hanno bisogno che tu agisca per Nous violenza. vivons dans les temps difficiles où nous devons marcher par la violence. Noi viviamo in tempi difficili, da cui dobbiamo camminare Comme la con Bible dit violenza. dans le livre de Matthieu, que depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume de Dieu est devenu violent et que ce sont les violents qui s'emparent. E la Bibbia dice nel libro di Matteo che dal tempo di Giovanni Battista il regno dei cieli è assalito dai violenti e sono i violenti che ne prendono possesso. Cela regarde notre vie sur terre. E questo riguarda la nostra vita sulla terra. Ce n'est pas seulement le ciel. Non è solo il cielo. Pour accomplir certaines tâches sur la terre, Per adempiere alcuni lavori sulla terra tu as besoin de marcher par la violence. hai bisogno di camminare con violenza. Tu as besoin d'avoir un esprit fort. Hai bisogno di uno spirito Tu ne forte. peux pas régner au milieu des serpents sans avoir un cœur de lion. Non puoi regnare in mezzo ai serpenti senza avere un cuore di Tu ne peux pas leone. piétiner, écraser tes ennemis sans avoir un cœur de lion. Non puoi schiacciare i tuoi nemici senza avere un cuore di leone. La foi violente, c'est une foi qui n'a peur de personne. La fede violenta è una fede che non ha paura di nessuno. La Bible dit que le lion ne recule devant qui que ce soit. La Bibbia dice che il leone non indietreggia davanti a nessuno. C'est ce type de foi que Daniel et ses 3 compagnons ils avaient. Ed è quel tipo di fede che Daniele e i suoi 3 compagni avevano. Et lorsqu'ils étaient en captivité à Babylone, E quando erano in Babilonia in cattività, et le roi voulait qu'ils adorent sa statuette, e il re voleva da loro che adorino la sua statua, il n'avait pas peur de l'opinion publique. non hanno avuto paura dell'opinione pubblica, Il n'avait pas peur de ce que le roi disait. non hanno avuto paura di ciò che il Il re n'avait pas aveva peur de detto, feu. non hanno avuto paura del fuoco, Mais ils ont la foi violente en eux. avevano in loro la fede violenta. Ils ont cru en leur Dieu, sachant que Dieu peut changer la situation. Hanno creduto nel loro Dio, sapendo che Dio poteva cambiare le situazioni. C'est une chose anormale de voir quelqu'un È una cosa anomala di vedere qualcuno qui te dit allons dans le feu. che ti dice andiamo nel fuoco, Comme notre Dieu peut nous délivrer. perché il nostro Dio ci può liberare. C'est de la folie. È pazzia. Donc j'avais dit au début que la foi demande des choses anormales pour accomplir les choses normales. Avevo detto all'inizio che la fede richiede cose anomali per adempiere cose normali. Là où il y a la foi, la main de Dieu agit toujours. Laddove c'è fede, la mano di Dio Là où il y agisce a la foi, la sempre. main de Dieu agit toujours. Laddove c'è fede, la mano di Dio Si agisce les sempre. défis de la vie te résistent aujourd'hui, c'est parce qu'il n'y a pas la foi qu'il doit avoir. Se le sfide della vita ti sfidano oggi perché tu non hai la fede che ci vuole, Il te manque quelque chose. ti manca qualcosa. Et c'est cette chose que Dieu est en train de te communiquer ce matin. Ed è quella cosa che Dio ti sta comunicando stamattina. Le lion, le roi des animaux ne se recule devant qui que ce Il soit. leone, il più forte degli animali, non indietreggia davanti a nessuno. Un président, Un presidente, un dictateur, un dittatore, un homme de foi s'en fout. un uomo di fede non lo riguardano. Nous connaissons comment les rois en ce temps-là ils agissaient. E noi sappiamo come agivano i re a quel tempo. Mais Shadrach, Meshach et Abednego, ils n'avaient pas peur. Ma Meshach, Shadrach, Abednego e Daniele non avevano paura. Ils savaient que Dieu est capable de changer cette fournaise ardente comment dire, en frigo. Loro sapevano che Dio era capace di trasformare la fornace ardente in frigorifero. N'est-ce pas une chose anormale? Amen. Mets un homme de foi dans un désert. Metti un uomo di fede in un Il deserto. va le transformer en un courant d'eau. Trasformerà il deserto in Parce que ce que lui, acqua. il voit, toi tu ne le vois pas. Perché ciò che lui vede, tu non lo vedi. Vous pensez que Shadrach, Meshach et Abednego, ils voyaient le feu? Voi pensate che Shadrach, Meshach e Abednego vedevano il fuoco? Ils ne voyaient pas le feu. Loro non vedevano il fuoco. Alleluia. Je prie que Dieu te communique la foi au nom de Jésus. Io prego che Dio ti comunichi la fede. Sois téléchargé de l'esprit de foi au nom de Jésus. Abbia di fede ora nel nome di S'il y a un esprit qui tourmente ta vie, qui combat ta destinée depuis des années, Se c'è uno spirito che tormenta la tua vita e combatte il tuo je destino prie maintenant da anni, io prego ora que l'esprit de foi che lo spirito di fede entre en toi au nom puissant de entri Jésus. in te nel nome potente di Gesù. Amen. J'ai entendu un témoignage, Io ho sentito una testimonianza, c'est un témoignage ou bien une histoire. una storia. Et il y avait un roi qui régnait sur une ville. C'era un re che regnava su una città
Et le roi là, il massacrait tout le monde. E quel re ammazzava tutti. Il n'avait égard pour personne. Non guardava nessuno in faccia. Il piétinait les gens, il écrasait le persone, li schiacciava. Il violait le droit des gens. E violentava il diritto delle persone. Un jour, un giorno, il y avait un chrétien fervent. C'era un cristiano fervente qui avait l'esprit de foi. Che aveva lo spirito di la foi violente. La fede violenta. Et il a dit que son surnom c'est si Jésus ne tue pas, personne ne peut tuer. E lui ha detto che il suo soprannome è se Gesù non uccide, nessuno può uccidere. Vous savez que ce genre de choses énervent les rois. E voi sapete che quelle cose danno fastidio ai re. Parce que les rois, ils se voient au-dessus des gens. Perché i re si vedono al di sopra di tutti. Mais ils ne savaient pas qu'il y a un roi plus supérieur à eux. Ma non sanno che c'è un re che è superiore. Ils ne savaient pas que leur règne sera fini seulement sur la terre. Non sanno che il loro regno finisce qua in terra. Ils ne savaient pas que leurs règnes ne sont pas éternels. Non sanno che il loro regno non è eterno. Alléluia. Et cet homme, son surnom, c'est que si Dieu ne tue pas, si Jésus ne tue pas, personne ne peut tuer. E il soprannome di quell'uomo era se Gesù non uccide. Et ce surnom-là est allé jusqu'au palais royal. E quel soprannome è arrivato alle orecchie del re. Ceux qui sont autour du roi sont allés dire au roi qu'il y a quelqu'un là. Quelli che sono intorno al re hanno detto al re. Lui dit que si Jésus ne tue pas quelqu'un, personne ne peut tuer. Hanno detto al re che c'è qualcuno lì che dice che se Gesù non uccide, nessuno può uccidere. Et le roi était énervé. E il re si è arrabbiato. Et il a appelé le type. Ha chiamato quell'uomo. Et le type s'est tenu devant le roi. E quell'uomo si è messo davanti al re. Le roi lui a dit, e il re gli ha detto: j'ai entendu un surnom. Ho sentito un soprannome. Che tu porti? Che tu porti? Est-ce que tu peux me répéter? Ripeti quel soprannome. Que ceux qui m'écoutent lèvent les mains. Quelli che ascoltano alzano la mano. Il y a des gens qui dorment. C'è chi dorme qua. Alléluia. Amen. Donc, perciò, le roi dit que j'ai entendu que tu t'appelles, si Jésus ne tue pas, personne ne peut tuer. E il re ha detto: ho sentito che tu ti chiami. Est-ce que tu es convaincu de ce que tu dis? Ma tu sei tu es convaincu de ce que tu dis? Ma sei convinto di quel nome che ti sei dato? Tu es sûr de ce que tu dis? Tu sei sicuro di quello? Il a dit oui. E quel cristiano si Jésus ne tue pas, personne ne peut tuer. Se Gesù non uccide, nessuno può uccidere. Et il a commencé par élever Jésus. Il est le roi des rois. E lui il est le Seigneur des seigneurs. Il est ça. È Signore, Signore, Re dei re, così è curato. Et le roi l'a regardé. Il re l'ha guardato. Il a dit ok. Con disprezzo e ha detto ok. Le roi lui a donné une bague. Il re gli ha dato un anello. Il a dit tu vas garder cette bague. E il re ha detto tu tieni quell'anello. À tout moment où je vais t'appeler, ogni volta che tu vas me présenter cette bague. Presentami quell'anello. Si jamais la bague là se perd, se quell'anello si perde, je vais te tuer. Io t'ammazzo. Il a dit que Jésus est celui qui garde. Les bagues là ne sont pas dans mes mains. La bague là, elle n'est pas dans ma main, mais la bague est dans la main de Jésus. E quel che ha detto, quell'anello non è nella mia mano, la metto nella mano di Gesù. Donc quand Jésus garde quelque chose, per cui quando Gesù tiene una cosa, ça ne peut pas se perdre. Non si può perdere. Il a dit ses paroles devant le roi. E l'ha detto al re. Et le roi s'est fâché de nouveau. E il re si è arrabbiato di più. Et le roi a dit il faut partir. E il re ha detto vattene. Et quelques jours après, alcuni giorni dopo, le roi l'a appelé. Il re l'ha chiamato. Donne-moi la bague que je t'avais remis. Dammi indietro il mio anello. Et il a présenté la bague. E lui ha presentato l'anello. Chaque fois le roi l'appelle. Ogni volta che il re pour lui demander la bague. Il re chiedeva l'anello. Le roi a utilisé les pouvoirs mystiques pour voler la bague. Il re ha usato tutti i poteri magici per rubare quell'anello. Mais ça n'a pas marché. Ma non hanno funzionato. Le roi s'est assis avec son conseil. Il re si è seduto col suo consiglio. Et les conseillers royaux l'ont conseillé de parler avec la femme de cet homme. E il consigliere ha detto parla con la moglie di quell'uomo. Ils vont faire une proposition de grande richesse à cette femme. Proporranno tanti soldi a quella moglie. Pour que cette femme la puisse voler la bague là. Perché la moglie rubi quell'anello. Et quand effectivement l'homme là est venu à la maison, il a présenté la bague à sa femme. E infatti quell'uomo ha presentato quell'anello alla moglie. Et sa femme savait là où il avait déposé la bague. E la moglie sapeva dove aveva lasciato custodito l'anello. Donc c'est ainsi que le roi a appelé la femme là en secret. E così il re ha chiamato la moglie in segreto. Et il a fait de grandes propositions.
opposition. E ha proposto ricchezze alla moglie. Qu'il voulait défier son mari. Perché voleva sfidare il marito. Si jamais il arrivait à avoir la bague, E se riusciva ad avere quell'anello, il va diviser ses richesses en deux et lui donner. avrebbe diviso il regno in due e dare la metà alla moglie. La femme a entendu parler de la richesse. La moglie ha sentito quel suono di ricchezza Et l'amour pour son mari a e cassé. l'amore per suo marito è sparito. Alléluia. Amen. La femme a entendu parler de la richesse La moglie ha sentito nominare la et ricchezza elle a voulu que son mari meure. e ha voluto che il marito La femme a morisse. entendu parler de la richesse La moglie ha sentito parlare di et il ricchezza a volé cette bague. e ha rubato l'anello Elle a donné au roi. e ha dato al re. Alléluia. Amen. Et le roi a pris son pirogue Il re ha preso la sua barca, et il est allé au milieu d'un fleuve è andato in mezzo al fiume pour jeter la bague. e ha buttato lì l'anello, Alléluia. Mais il avait oublié ma aveva que dimenticato Jésus-Christ est le contrôleur des fleuves. che Gesù Cristo è il controllore dei fiumi, Il controlla alleluia. tutto. Controlla tutti. Et celui qui a la foi en lui E chi ha fede in ne Gesù tombe jamais dans la honte. non sarà mai svergognato. Alléluia. Et le roi a appelé cet homme Il re ha chiamato quell'uomo pour dire le soir, e ha detto: à telle stasera heure, a tale ora tu dois venir avec la bague. mi devi portare l'anello. Alléluia. Amen. Et l'homme n'a dit pas de problème. E quell'uomo ha detto: nessun Et problema. l'homme là est allé là où il a mis la bague. È andato laddove ha messo l'anello Il n'a pas vu la bague. e non ha trovato l'anello. Il a posé la question à sa femme. Ha chiesto a sua moglie. La femme hypocrite a cherché même la bague avec La lui. moglie ipocrita ha cercato l'anello insieme a lui. Ils ont cherché la bague partout. Hanno cercato l'anello dappertutto Mais ils n'ont pas retrouvé la e bague. non l'hanno ritrovato. Et cet homme a continué à avoir la foi en Jésus. E quell'uomo ha continuato ad avere fede in Gesù. Alléluia. La foi violente, La fede violenta. c'est lorsque les choses E quando le sont cose très difficiles et il n'y a sono pas d'issue, molto difficili e non c'è c'est là que soluzione, la foi violente continue à agir. allora la fede La foi violenta violenta- entra in azione. La foi violente continue à croire. La fede violenta continua a Même aux dernières credere. minutes, Jésus peut agir. Anche all'ultimo minuto Gesù può Même si le agire. docteur te dit sur le lit de l'hôpital que c'est fini, Anche se i medici dicono in ospedale è Jésus-Christ finito per te. est le docteur des docteurs. Gesù Cristo è il Il est le medico dei mécanicien de medici, l'homme. è il meccanico dell'uomo. Et là où la main des docteurs sont finies, E là dove si ferma la la main de mano Jésus peut agir. del medico, la mano di Gesù agisce. Alléluia. Amen. Et cet homme a continué à E croire. quell'uomo ha continuato a Si credere. Jésus ne tue pas, Se Gesù non uccide, personne ne peut tuer. nessuno può uccidere. Il a commencé par prier. Ha cominciato a pregare Il a commencé par citer les versets. e citava versetti biblici. Jésus, je crois que tu es le même hier, Gesù, credo che tu sei lo stesso. aujourd'hui, Ieri, oggi, éternellement. eternamente. Ce que tu n'étais pas le passé, Ciò che tu eri prima, tu l'es encore aujourd'hui. lo sei ancora oggi. Tu n'as pas changé. Non sei Tu es cambiato. le Dieu immuable. Sei Il a continué à prier. Il a continué à prier. e pregava. Et cet homme, E quell'uomo il était un pécheur. era pescatore. Il a dit, avant que je meure même, Ha detto anche prima di morire je dois aller au fleuve pour devo pêcher les andare al poissons. fiume a pescare Et je vais manger. e mangerò prima di morire. Alléluia. Amen. Et il est allé au fleuve È andato al fiume, et il a pêché. ha pescato, Il avait pris 3 poissons. ha preso 3 pesci. Déjà, spirituellement, vous savez ce que signifie les Già 3. spiritualmente la cifra, il 3, il numero Vous savez ce que 3, ça signifie? sapete cosa significa? Nous servons un Dieu de Trinité. Serviamo un Dio di Un Trinità, Dieu 3 en 1. un Dio 3 in uno. Alléluia. Amen. Maintenant, quand il a pris les 3 poissons, Ha preso i 3 pesci l'Esprit lui a dit, e l'Esprit gli ha detto: il faut vendre ces 2 poissons. vedi quei 2 pesci Et tu manges ça là. e mangi quel terzo. Alléluia. Et les poissons que l'Esprit lui a dit de vendre, E i pesci che lo Spirito ha detto di vendere, il a vendu ces poissons-là. ha venduto quei pesci Et il a amené l'autre poisson à la maison. e ha portato il terzo pesce a casa. Et il a ouvert Ha aperto ce poisson quel pesce et il a vu le bac là. e ha dans le ventre du trovato poisson. l'anello nel ventre del pesce. Le Dieu que nous servons, Il Dio che noi serviamo
Nous ne pouvons pas accéder à ce Dieu sans la foi. Non possiamo accedere a quel Dio senza fede. Nous ne pouvons pas le connaître sans la foi. Noi non possiamo conoscere senza fede. C'est chaque fois quand tu t'approches de lui, Ogni volta che ti avvicini a Lui, que tu vas examiner, contempler sa grandeur. allora esaminerai e contemplerai la sua grandezza. Alléluia. Amen. Et il a ouvert le poisson, il a trouvé ce bac-là dans le Ha ventre de aperto ce il poisson. pesce, ha trovato l'agnello nel ventre del pesce Et il a commencé par louer Dieu. e ha cominciato a lodare Dio. Je vais vous dire une chose. Vi dico una Au temps cosa, difficile, nei tempi il faut difficili louer et adorer Dieu. lodate e adorate Dio. L'adoration là, ça humilie le diable. L'adorazione Le diavolo- umilia il diavolo. Le diable veut que nous soyons soucieux. Dans Il les temps. diavolo vuole vedere preoccupati nei tempi difficili. Si cet homme était soucieux, Se quell'uomo fosse preoccupato, il n'allait pas aller même au fleuve. non andava neanche a Parce pescare, qu'il va voir que son espoir est déjà fini. perché avrebbe visto la speranza morire. Alléluia. Mais il est allé là-bas. Ma è andato a pescare. Même si je vais mourir, je dois manger. Ha detto anche se devo morire mangerò Qui prima. va savoir que ce soir il va mourir et il va manger encore? Chi può essere cosciente che stasera muore e va a mangiare? Parce qu'il s'en fout de cet homme-là, s'en fout du roi. Perché quell'uomo, per lui il re, Il non aveva connaît le niente. Jésus qu'il servait. Lui conosceva il Gesù che serviva. Est-ce que tu le connais? Tu lo conosci? C'est ton problème aujourd'hui. E questo è il tuo problema oggi, perché tu non lo conosci. Alléluia. Amen. Que Dieu ouvre Che Dio apra ton esprit il tuo spirito, pour que tu puisses parvenir à la compréhension de ce Dieu. perché tu arrivi alla comprensione di quel Dio. Et le soir là est arrivé, Quella serata, et cet homme s'est rendu chez le roi quell'uomo è andato a trovare il re, en riant, en ridendo, louant Dieu, lodando Dio, en adorant Dieu. adorando Dio. Et tous les conseillers du roi, ils attendaient à tuer quelqu'un. Tutti i consiglieri del re aspettavano perché dovevano uccidere una Lorsque persona. les hommes, les sorciers, les marabouts, Uomini, stregoni, votre magi, suite, c'est là que la main de Dieu agit. allora la mano di Dio opera. Lorsque les ennemis attendent le coucher de votre soleil, Quando i nemici c'est là que votre soleil commence par briller. del vostro sole, allora il vostro sole comincia a brillare. Amen. Amen. Jesus. Il y avait un roi dans la Bible C'era un re nella qui Bibbia voulait tuer Élie. che voleva uccidere Elia. Mais la finalité était quoi? Ma cosa è stata la fine? Élie n'a pas été enterré. Hein. Elia non è stato Il seppellito, a commis l'enlèvement. è stato rapito. Ce roi-là, qui Quello est Akab, si chiama Acab. sa femme voulait tuer Élie, il a menacé Élie. Sua moglie voleva uccidere Elia e l'ha minacciato pure. Il voulait coucher le soleil d'Élie. Voleva tramontare il sole di Mais Elia. son soleil a brillé de nouveau. Ma il suo sole ha brillato Si ancora. tes ennemis attendent ta chute, Se i tuoi nemici aspettano la tua caduta, loro cadranno nel nome di je Gesù. prie que l'esprit de foi envahit ta vie au nom de E Jésus. io prego che lo spirito di fede prenda la Là tua où il n'y vita. a pas l'espoir, que l'espoir revienne La maintenant au nom de tua Jésus. speranza, che la speranza venga nel nome di Gesù. La parole de Dieu est esprit et vie. La parola di Dio è spirito e Et vita. derrière toute prédication, il y a un esprit. E dietro a Lorsque ogni nous prêchons sur la predicazione repentance, il y a l'esprit de c'è repentance qui uno agit. spirito. Quando predicate Et lorsque je suis en train de te parler de la foi, si parla di je prie fede. que l'esprit de foi Io envahit ta prego vie. che lo spirito Je di prie que fede tu sois prenda la tua d'ici vita. transformé au nom de Jésus. E tu essere trasformato nel nome di Gesù. Commence par dominer sur tes ennemis. Devi dominare Commence par régner sur tes ennemis. regna sui tuoi Commence nemici. par régner sur les situations de la vie. Regna Que sulle situazioni tes ennemis soient sous tes pieds au nom de che i Jésus. nemici siano sotto i tuoi piedi nel nome di Gesù. Alléluia. Amen. Donc cet homme, Per cui il est allé chez le roi en riant, en andando a souriant, trovare il re ridendo, lodando Dio, en louant Dieu. lodando Dio. Et les conseillers du roi, ils étaient étonnés. I consiglieri del re Parce qu'ils sono attendaient stupiti, quelqu'un qui doit être soucieux. perché aspettavano una persona triste e Et le roi preoccupata. furieux lui a demandé, donne-moi la bague. E il re arrabbiato ha detto dammi quell'anello. Et cet homme, E quell'uomo il a mis sa main dans la ha poche. messo la mano in tasca Il a donné la bague. e ha dato l'anello. Et le roi, il a regardé la bague. E il re ha guardato l'anello, Il a regardé de ha tous les guardato côtés. in tutti i modi Et il a réalisé que c'est la bague qu'il avait remis à cet e ha homme. riconosciuto quell'anello che aveva dato a quell'uomo. Et le roi
Il a posé la question à cet homme. E il re ha fatto una domanda a quell'uomo. D'abord, le roi a confessé Già il re ha confessato que nous avons comploté contre toi. che abbiamo complottato contro di Je me te. suis mis d'accord avec ta femme Io mi sono arrangiato con tua pour moglie voler la bague. per rubarti l'anello. Où tu as trouvé la Ma bague où? dove hai trovato quell'anello? Et